Экскурсия по зиаратам в Священной Медине. Таким выдался второй день пребывания ингушских паломников в Саудовской Аравии. Первая остановка была намечена в мечети Куба, которая была построена первой в Медине после переселения пророка Мухаммеда. Да благословит его Аллах и приветствует. Далее наши хаджи отправились в сад, который посадил сподвижник и третий халиф мусульман Усман ибн Аффан. Там паломники попили чай, закупились финиками и отправились на гору Ухуд, где состоялась битва мусульман с противниками ислама. صور حتى كيرس اسكت صور حتى فهمت ام وحرش كالله تبتم كيرس بوسبتش ابامر فدا ام دبو بوا صداق حتى قات اخلامت سافر كلش سنخه تخوز دواجي ذاتي سك عم والله سامر تسغج از ادو تساج سك عم والله شتيران مو تخوز فنا تنتقا شدري سامر اسمه امدو واش تيران او تصداق حتى تقوسك ويلسك يا اخلامت هذا حتى تشكير استاج نقلي شني وري مصور حتى ما سرواج عتساق المصور